Awˬ lawn peˇ taˍ yawˇ yaˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'a pehˉ vaˇ chiˇ mvuh leh leh, suhˍ cehˇ laꞈ ce aˬ viˉ saˍ laˍ lo teˇ ca haꞈ taˍ leh leh, aˬ viˉ saˍ laˍ paw ca leh, saˍ laˍ leh, saˍ laˍ ehˍ hpoˇ leh, saˍ laˍ ehˍ hpoˇ teˇ ca leh, aˬ viˉ saˍ laˍ hk'a teˇ ca, teˇ ca awˬ hpawˇ ve awˬ bon naˍ hk'e te ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le haꞈ taˍ yawˇ yaˇ chi awˬ hk'aw lo laˇ kawꞈ ca leh leh, good afternoon g'uˇ laˇ heˆ leh teˇ geh awˬ hoˉ naˍ te chehˇ ce leh, ceˇ caoˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le haꞈ lehˬ, awˬ yanˇ peꞈ a ca pa taw leh leh, chi teˇ pawˆ haꞈ ve shehˍ pawˆ teˇ pawˆ yaˇ leh, peꞈ laˇ chi teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yaˇ nyi pawˆ awˬ yanˇ g'a leh leh teˇ geh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ laˬ haˉ ce yaˇ. Hk'e te ve chi teˇ pawˆ yaˇ teˇ geh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ce pa taw leh ha leh jaˇ ce yaˇ oˬ leh, nyi hk'aˇ suh jaˇ ce yaˇ mehˍ. Ngaˬ ve awˬ meh bawˬ naˉ lo taˉ laꞈ ce haꞈ hpehꞈ ce yaˇ oˬ leh, naˉ htaˇ siˍ naˉ hkiˬ liꞈ aˬ meh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh peꞈ laˬ haˉ ce teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo suhˍ haw laˇ laˬ haˉ leh k'oˆ ce pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ haꞈ kawˆ peꞈ kawˆ paˍ tcuh leh, G'uiˬsha yawˇ kanˉ teˇ geh awˬ hk'aw lo yaˇ kawˆ jiˇ a ce yaˇ oˬ leh kawˆ paˍ a ce yaˇ, G'uiˬsha yawˇ a hkaw a peꞈ ce pa taw leh heˆ leh, peꞈ laˬ haˉ ce teˇ hkawˇ bawˬ liꞈ hpu cawˇ yehˇ awˬ tan te leh laˇ laˬ ce yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ leh leh chi nyi hkawˇ bawˬ aˬ viˉ saˍ laˍ lo bon laˇ piˇ awˬ liꞈ hpu cawˇ yehˇ awˬ tan te leh leh laˇ laˬ ce yaˇ oˬ leh, yawˇ awˬ hoˉ te leh ce yaˇ. Hk'e te ve ngaˬ awˬ to bawˬ peꞈ laˬ haˉ ce teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ leh heˆ leh, jehˇ daꞈ leh leh TLCC awˬ hoˉ naˍ awˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ liˇ a teˇ g'aˇ bvuhꞈ tawˇ paˍ leh, awˬ hk'aw lo G'uiˬsha liˇ yaw a ce pa taw leh leh, a ca ma te hawˉ teˇ geh a kanˉ g'a ga te ve ceh ce yaˇ. Hk'e te ve nyiˇ maˇ teˇ maˇ bawˬ Htaiˇ saˍ hpaˇ heˆ leh TLCC awˬ moˍ awˬ hk'aw lo caꞈ daꞈ kawꞈ daꞈ ce haꞈ kanˉ gu teˇ maˇ haꞈ liˇ a kawꞈ te chehˇ ce yaˇ oˬ leh, awˬ lawn g'uˇ ve peꞈ laˬ haˉ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˉ gu teˇ maˇ haꞈ vawˇ leh te chehˇ ce awˬ chawˇ saˍ laˍ teˇ g'aˇ g'aˇ jehˇ leh G'uiˬsha kuˬ hk'aw ve ce pa taw leh, kanˉ gu teˇ maˇ haꞈ leh กรรมการ lo teˇ hpaˍ awˬ hoˉ naˍ teˇ hpaˍ ngaˬ haꞈ ga cawˇ law te cawˇ law g'uˇ ce pa taw leh heˆ leh, kanˉ gu teˇ maˇ haꞈ taˍ leh te ka chehˇ ce yaˇ oˬ g'uˇ ce haꞈ chi hk'e te leh shiˍ daꞈ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ. Hk'e te ve dawˇ hk'aˇ piˇ leh leh kaꞈ caꞈ daꞈ kawꞈ daꞈ leh te viˇ chehˇ ce teˇ ceuˬ bawˬ peꞈ laˬ haˉ ce TLCC awˬ hk'aw lo maˇ g'a ga viˇ shiˍ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liˇ a te la ce a laˬ hk'e 20 hkawˇ hk'e taw gaˇ ve chehˇ ce yaˇ oˬ leh, naˉ lo Laˇ huˍ nyi hk'aˇ lo ha leh bon hkawˇ kaꞈ haꞈ leh bon yehˇ awˬ hk'aw lo hpaˍ nehˬ hteˇ leh leh teˇ hkawˇ ma leh chaw haˉ te leh leh taˍ naˍ ce yaˇ oˬ, naˉ lo chehˇ leh leh bon lawˬ leh G'uiˬsha geh lo mvuhˇ hk'e te leh G'uiˬsha liˇ awˬ bon naˆ leh yehˇ nehˬ liˇ g'a mvuhˇ hk'e te leh leh BTS liꞈ hpu kawˇ hiˉ leh leh G'uiˬsha hkawˇ pehꞈ leh teˇ pawˆ hiˉ piˇ leh yehˇ kaꞈ liˇ G'uiˬsha pehꞈ leh aˉ piˇ tehꞈ leh leh piˇ leh leh hawˍ hpaˆ yaˇ nehˬ tuˇ nehˬ teˇ hpaˍ chehˇ viˇ gaˇ leh gu leh ko viˇ leh leh hk'e te leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh caˉ daꞈ kawꞈ daꞈ ce teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha hkawˇ pehꞈ ce pa taw yaˇ nehˬ tuˇ nehˬ a liˇ a bon yehˇ awˬ hk'aw lo leh haꞈ jaˇ ce a hk'aˇ yaˇ Laˇ huˍ nyi yaˇ, Laˇ huˍ shiˍ yaˇ, Laˇ huˍ naˉ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ leh hk'e te leh shiˍ ve leh bon yehˇ hk'aw lo nyi bawehˇ hk'e te leh te leh leh chehˇ viˇ ce yaˇ. Awˬ te caˇ yehˇ nehˬ liˇ a zuhˇ yehˇ nehˬ a vaˇ hpiˇ nehˬ a hk'e te leh jeˇ leh hk'e te leh vaꞈ lo aꞈ geh, g'aˇ lo aꞈ hpiˇ lo aꞈ geh leh sawˉ liˇ mehˍ, mvuhˇ yeˇ lo aꞈ geh, chaw lo aꞈ teˇ geh hk'e te leh taˍ ce yaˇ leh awˬ hkiˉ peꞈ htaˇ ve lehˬ haꞈ ce yaˇ oˬ leh peꞈ laˬ ce a laˬ hk'e 15 hkawꞈ ngaˇ hkawꞈ htaˇ mawˬ ve leh hk'e liˇ a G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ce pa taw leh heˆ leh G'uiˬsha ga leh heˆ leh aˬ meh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 103 g'aˇ cawˬ ce yaˇ oˬ leh yaˇ nehˬ tuˇ nehˬ oˇ ve haꞈ ha shaˍ ve ceh ce a tuˇ te leh mvuhˇ ve haꞈ te cawˬ le g'uˇ ce teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ haꞈ haꞈ ce chaw teˇ g'aˇ kehˬ a lo hk'aw hkuˇ a lo chehˇ liˇ a G'uiˬsha ngaˬ haꞈ yehˇ a leh G'uiˬsha lehˬ saˍ laˍ teˇ hpaˍ, saˍ laˍ lo teˇ hpaˍ haꞈ, aˬ viˉ teˇ hpaˍ haꞈ cuˇ leh leh ngaˬ haꞈ ga ce pa taw ngaˬ M.Div Payap University lo hiˉ piˇ leh heˆ leh hk'a gaˇ G'uiˬsha awˬ bon naˆ a ce pa taw leh G'uiˬsha ve bon liˇ dawˇ nawˇ, mvuhˇ ve teˇ hpaˍ awˬ bon liˇ dawˇ nawˇ ce pa taw leh leh yaˇ nehˬ tuˬ nehˬ teˇ hpaˍ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ liˇ haꞈ jaw ce pa taw nyi ma ngaˬ awˬ hk'aw lo liˇ a ga viˇ gaˇ ce cawˬ ce pa taw leh yaˇ nehˬ tuˬ nehˬ haꞈ taˍ hu ce ce taˍ hu leh kaꞈ oˇ ve te la ce 15 hkawꞈ hpaˇ ve ce yaˇ oˬ leh G'uiˬsha ve bon hk'a pehˍ vaˇ chiˇ mvuh ce yaˇ. Hk'e te ve Wesleyan Baptist Church Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ saˍ laˍ lo haˉ taˍ leh awˬ hoˉ naˉ teˇ g'aˇ le le ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le a liˇ a awˬ bon jaˇ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ guˇ gaˇ ce awˬ lawn g'uˇ ve aˬ miˍ hkawꞈ htaˇ hawˬ naˉ lo Laˇ huˍ nyi hk'aˉ lo lehˬ bon yehˇ te ce maˇ k'oˆ, saˍ laˍ chehˇ kiˇ yehˇ te ce awˬ hk'aw lo maˇ chi maˇ lawˆ ce yaˇ oˬ. Awˬ lawn g'uˇ ve งบประมาณ hpu baˬ baˆ jehˇ awˬ hk'aw lo 200,000 baˬ leh cawˇ ce yaˇ oˬ. Lehˬ miˬguiˬ nehˬ a loꞈ aꞈ bvuhˇ tawˇ, bon yehˇ loꞈ aꞈ te, saˍ laˍ yehˇ loꞈ aꞈ te, kawˇ miˇ chi chaw a miˍ loꞈ aꞈ lehˬ laiˉ ceˇ awˬ hkiˬ awˬ hkanˇ hk'a peu-eˬ loꞈ aꞈ ve maˇ lawˆ. Hk'e te ce pa taw liꞈ htawˇ leh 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 กรรมการ lo liˇ ceh daꞈ hk'e te ve, saˍ laˍ lonˉ ma ti liˇ saiˉ htoˇ, hkeˍ paˍ htaꞈ liˇ saiˉ htoˇ hk'e te leh, a hkawˇ a g'aꞈ leh leh hk'e te leh, ca law ceh teˇ yanˇ htaˇ leh, a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ liˇ a kaꞈ taˇ ceh pa taw leh, awˬ bon uiˍ jaˇ. A meh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon yehˇ liˇ te peuˬ-oˬ, saˍ laˍ yehˇ liˇ te peuˬ-oˬ, hk'e te ve a miˬ kawˇ miˇ chi chaw bon yehˇ shiˍ yehˇ awˬ hk'aw lo yehˇ kiˍ yehˇ cawˇ ceh teˇ hpaˍ ne liˇ te piˇ leh leh, a meh awˬ teˇ chi g'aˇ hpaˆ a kanˉ tuˬ ve ce Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˇ leh leh G'uiˬsha haꞈ teˇ shiˍ le le a g'a chiˇ mawˬ chehˇ ve ce yaˇ awˬ g'uˇ ce haꞈ leh, G'uiˬsha haꞈ awˬ meh awˬ hponˇ piˇ ce yaˇ awˬ g'uˇ ce haꞈ leh, KLCC awˬ tanˍ te leh awˬ bon hkawˇ yaw gaˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh, saˍ laˍ lonˉ ma te liˇ a leh, a meh, saˍ laˍ lonˉ ma te liˇ a nawˬ hehˉ teˇ g'aˇ le le a dawˇ nawˇ jaˇ chehˇ haw-oˬ leh, shaˍ hpehˇ laꞈ ce yaˇ mehˍ leh, laˇ tuˬ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve yawˇ liˇ G'uiˬsha hkawˇ pehˍ ve, yawˇ liˇ a ca giˇ a ga leh g'uˇ leh leh tawˇ shaˍ hpehˇ laꞈ ce yaˇ. A meh G'uiˬsha yawˇ haꞈ awˬ bon na viˇ leh G'uiˬsha yehˇ ceh pa taw leh, doctor liˇ kawˆ henˇ chehˇ ce yaˇ leh yawˇ hk'e te ve Htaiˇ saˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo awˬ hoꞈ lo kawˇ g'aˇ leh awˬ hk'aw lo yawˇ liˇ teˇ g'aˇ geh leh leh, kanˉ ve a teˇ haˍ pa teˇ pawˆ g'a jehˇ daꞈ chehˇ ce yaˇ leh Htaiˇ saˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo hk'e te ceh pa taw yawˇ kanˉ maˇ jaˇ. Hk'e te te pa taw leh a meh laˇ tcuh laˬ ve yawˇ liˇ laˇ maˇ gaˇ sheˍ g'uˇ leh leh k'oˆ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve haˆ ce a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ leh, ngaˬ liˇ a KLCC ve awˬ lawn haˆ ca daˇ leh leh, a meh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo KLCC liˇ a G'uiˬsha a hkawˇ a pehˍ leh G'uiˬsha yawˇ shehˍ ka leh awˬ bon naꞈ a ceh pa taw leh leh, maˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ lo meh shawˍ caˍ vaˉ taˍ lo leh laiˬ g'aˇ lehˬ kaꞈ jaw chehˇ g'a maˇ lo kanˍ hpehꞈ hpeˇ pawˆ cawˬ ce yaˇ leh hkawˇ laˇ paˇ lo chehˇ ce yaˇ. Maˇ lo Laˇ huˍ yaˇ Laˇ huˍ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ, maˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ oˇ lo bawˇ daꞈ yaꞈ daꞈ jaˇ ceh pa taw leh hk'awꞈ geh leh chehˇ chehˇ ce yaˇ. Hk'e te ve a laˇ hk'e teˇ pehˇ awˬ lehˬ 20 30 hkawˇ liˇ gaˬ ve ce law leh 10 hkawˇ hpaˇ liˇ gaˬ ve ce law. Maˇ chehˇ leh leh paw leˇ teˇ hpaˍ geh yawˇ hehˉ kanˉ g'aˇ gaˬ jaˇ chehˇ ce yaˇ. Hk'e te leh leh te chehˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo peꞈ laˇ ce teˇ hkawˇ htaˇ, awˬ g'aˇ piˇ leh bon lawˬ daꞈ ceh pa taw leh maˇ chehˇ laꞈ ce saˍ laꞈ teˇ hpaˍ liˇ a maˇ mvuhˇ miˬ lo hpaw laˇ ceh pa taw leh laiˬ g'aˇ leh ve lehˬ maˇ hkawˇ liˇ a maˇ tawˇ liˇ a shiˍ chehˇ ce law, yawˇ g'a ce law leh. Hk'e te ceh pa taw leh yawˇ hehˉ hkawehˇ geh taw yawˇ g'a liˇ hkeh taw a Christmas te leh leh laꞈ shawˍ mehˍ piˇ leh bon hkawˇ maˍ awˬ ha hpaw maˍ piˇ ce law yawˇ hehˉ teˇ hpaˍ. Hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ a haꞈ yuˬ leh yonˍ leh tanˬ laˇ leh leh a meh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 240 g'aˇ hpaˇ ve ce yaˇ-oˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ a haꞈ yuˬ leh a kanˉ tuˬ ve cawˬ mehˍ leh, chi a kanˉ tuˬ ve ce leh g'awˬ chehˇ shiˍ cawˬ mehˍ leh, a kanˉ maˇ tuˬ leh leh yawˇ hehˉ bon hkawˇ shiˍ hkawˇ ca na chehˇ ce a shawˍ ve laˇ hk'e 200, 300 g'aˇ hk'e taw gaˬ ve ce yaˇ. Hk'e te ceh pa taw leh peꞈ laˇ ce maˇ laˇ shiˍ g'uˇ suhˍ hawˬ กรรมการ lo teˇ hpaˍ liˇ ceh daꞈ leh leh, lehˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ a ceh pa taw saˍ laˍ lonˉ ma te yawˇ caˉ daꞈ chehˇ ce awˬ chawˇ teˇ g'aˇ miˬ guiˬ nehˉ te piˇ viˇ tuˬ awˬ pon tanˇ feˍ a ce law. Hk'e te leh leh saˍ laˍ lonˉ ma te saˍ laˍ lonˉ a beˬ ngaˬ hehˉ shehˍ g'aˇ k'ai leh leh maˇ lo miˬ guiˬ nehˉ te piˇ viˇ laˬ haˉ ce yaˇ. Hk'e te ve maˇ maw maw January ha pa next year ve maˇ awˬ ti ma ve haꞈ saˍ laˍ chehˇ kiˇ yehˇ leh bon yehˇ nehˉ te leh leh awˬ chawˇ saˍ laˍ liˇ teˇ g'aˇ maˇ tawˇ maˇ liˇ shiˍ ce haꞈ lehˬ yehˇ leh leh ngaˇ hkawˇ kaꞈ gaˬ KLCC awˬ ve yuˬ leh leh bon hkawˇ shiˍ hkawˇ haꞈ maˍ miˇ tuˬ awˬ pon te chehˇ ce yaˇ. Hk'e te ve chi ve a caˉ daꞈ leh laˇ tuˬ ce December ha pa htaˇ 22 nyi htaˇ ve yawˇ hehˉ maˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ nyi ma hk'a pfuhˇ leh a kanˉ hk'a tuˬ ve ce chaw teˇ hpaˍ haꞈ kuˬ leh leh lehˬ Christmas te tuˬ a laˇ hk'e 400, 500 g'aˇ hk'e taw tawˇ lawˬ laˬ ce yaˇ leh Christmas te viˇ tuˬ hk'e te ve ngaˬ hehˉ liˇ k'ai leh Christmas ca gaˬ te viˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh a viˉ saˍ laˍ lonˉ a liˇ kuˇ viˇ piˇ ce yaˇ awˬ lawn ce ve a caˉ daꞈ leh hk'e te ve Visalia Baptist Church Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ liˇ a bon g'a ga lawˬ a leh dawˇ nawˇ a shiˍ g'uˇ ce haꞈ chi hk'e te leh lawˬ a ce ce teˇ ce hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh, hk'e te peꞈ laˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ chaw yaˇ geh leh leh maˇ heˆ, maˇ lo Iˍsaˍ lo maˇ haˍ saˍ laˇ hk'a g'uˇ ce awˬ ti awˬ hk'aw lo liˇ a Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nehˬ a g'uˇ ce chi ve a caˉ daꞈ leh ha lehˬ bon hkawˇ awˬ ti taˍ ce ce yaˇ-oˬ. Peꞈ leh leh a meh awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nehˬ a kanˉ tuˬ ve ce 10 g'aˇ hpaˇ ve ce pa taw leh leh bon yehˇ shehˍ leh cawˬ ve ce yaˇ leh a meh maˇ lo peꞈ laˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo saˍ laˍ lonˉ bon laˇ ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ liˇ k'ai leh lehˬ bon hkawˇ maˍ leh leh bon yehˇ hpaw ce pawehˇ haꞈ shiˉ a ce pawehˇ haꞈ te viˇ laˬ haˉ ce yaˇ. Hk'e te leh leh uˍ ve k'ai chehˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te chehˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu yehˬ baˇ liˇ a teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yonˍ ve ce yaˇ-oˬ leh hk'e te leh a kanˉ tuˬ ce yaˇ teˇ nyi. Hk'e te leh leh awˬ g'aˇ ngaˇ g'aˇ hk'e taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve ce yaˇ. Hk'e te ve maˇ ve awˬ pon liˇ a laˇ tuˬ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hehˉ k'ai leh Christmas teˇ hpaˍ ca gaˬ te viˇ leh hk'e te ha lehˬ bon hkawˇ maˍ viˇ tuˬ yaˇ g'uˇ ce haꞈ kanˉ htaˇ te chehˇ te k'ai chehˇ cawˬ g'uˇ ce haꞈ chi hk'e te leh KLCC awˬ tanˍ te leh leh chi hk'e te leh shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ chehˇ ce teˇ ce hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh hk'e te ve yaˇ shawˉ a viˉ saˍ laˍ lonˉ teˇ pawˆ k'oˆ paˉ lehˬ, nawˬ hehˉ teˇ hpaˍ liˇ a G'uiˬsha loˍ cawˇ leh G'uiˬsha hkawˇ pehˍ ve Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ca kawˆ giˇ a piˇ cawˇ ve KLCC a liˇ a ceh dawˇ nawˇ a shiˍ mehˍ lehˬ, KLCC awˬ hk'aw lo saˍ laˍ lonˉ maˇ te haꞈ taˍ leh ngaˬ heh yawˇ hawˉ lo kanˉ te chehˇ ce teˇ hpaˍ liˇ a cawˇ haw leh hk'e te ve Facebook liˇ cawˇ ceh ceh pa taw leh tawˍ pehˍ a te pehˍ a leh ngaˬ heh liˇ a nawˬ heh haꞈ yuˬ a ce caꞈ a tawˍ a ce teˇ kaˇ piˇ teˇ kaˇ lo taˍ leh ca giˇ a ce awˬ bon a liˇ maˇ leˇ haw mehˍ leh nyi ma maˇ miˇ haw mehˍ leh hk'e te ceh pa taw leh ca kawˇ kiˇ laˇ haꞈ yuˬ a awˬ chawˇ te leh caꞈ a tawˍ a lawˇ haꞈ shaˍ a lawˇ teˇ kaˇ teˇ kaˇ ca taˍ leh giˇ a lawˇ g'uˇ leh leh chi hk'e te leh k'uˇ a paˇ ceh ce teˇ ce hpehꞈ ce yaˇ mehˍ leh awˬ yanˇ liˇ a ceh mawˬ ve ceh pa taw leh leh laiˬ g'aˇ lehˬ ngaˬ venˇ yehˇ kaꞈ awˬ lawˬ liˇ shiˍ chehˇ ce yaˇ leh ngaˬ venˇ yehˇ kaꞈ awˬ ngaˬ saˍ laˍ ma awˬ laˇ awˬ shiˍ hpehꞈ ce yaˇ mehˍ leh hk'e te ve yawˇ awˬ pa liˇ saˍ laˍ lo hpehꞈ ce yaˇ hpuˇ hk'aˉ lo ceˇ caˬ awˬ saˍ laˍ lo te g'aˇ ce yaˇ leh yawˇ hk'e te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo teˇ moˍ hpehꞈ ce yaˇ a laˇ hk'e ceˇ caˬ awˬ yaˇ a kanˉ tuˬ piˇ ce leh liˇ a laˇ awˇ haˍ g'a hpaˆ hk'e taw cawˇ haw leh hk'e te ve ngaˬ yaˇ shehˍ g'aˇ cawˇ ce yaˇ leh yaˇ paˍ leh cawˇ ce yaˇ oˬ leh hk'e te ve a meh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ ca leh leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ maˇ piˇ daꞈ sheˍ htaˇ ngaˬ paˇ awˬ laˇ awˬ shiˍ yaˇ oˬ leh saˍ laˍ lo laˇ ngaˬ nyi a ce ceh shuˍ daꞈ oˬ mehˍ leh ngaˬ paˇ awˬ laˇ awˬ shiˍ yaˇ oˬ leh a pu caˇ vaˆ lehˬ a pu caˇ vaˆ chaw ceˇ cawˇ ce yaˇ nawˬ hpaˍ awˬ hk'aw lo leh hk'e te yawˇ G'uiˬsha kuˇ hkawˇ ve ce pawehˇ awˬ hk'aw lo liˇ a ngaˬ bon hkawˇ teˇ yanˇ g'a maˍ viˇ leh naˉ lo toꞈ kiˇ lo liˇ a teˇ yanˇ g'a maˍ viˇ ce yaˇ oˬ leh hk'e te ve ngaˬ yeˇ awˬ Laˇ huˍ naˉ hpehꞈ ce yaˇ leh naˬ lo maˍ mvuhˇ miˬ hpawˇ naˇ haˉ hpawˇ lo la ce yaˇ ce leh Laˇ huˍ naˉ hk'e liˇ a Laˇ huˍ shiˍ hkawˇ liˇ a coˇ caˇ leh yaw shaw chehˇ ce yaˇ leh ngaˬ liˇ a awˬ lawn g'oˇ ve maˇ awˬ Laˇ huˍ naˉ tawˇ haˉ g'a yehˇ ceh pa taw leh leh naˬ lo hpawˇ chehˇ ce yaˇ hk'e liˇ a a shu yawˇ ve awˬ pa tawˇ hkawˇ hpehꞈ ceh pa taw leh hk'aˬ nehˬ maˇ piˇ liˇ a hk'aˬ nehˬ yawˬ maˇ g'a liˇ a awˬ miˇ awˬ miˇ coˇ caˇ leh yaw shaw kaꞈ chehˇ ce yaˇ awˬ bon g'a ga law a sheˍ g'uˇ leh chi hk'e te leh ngaˬ liˇ a coˇ caˇ ngawˬ tuˬ yaˇ g'uˇ ce haꞈ awˬ g'aˇ hpehꞈ ce yaˇ oˬ leh yaˇ pehˍ a G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haˉ coˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ce awˬ 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ e ce 1 maˇ, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ e ce 1 maˇ ka naˉ neˬ a 5 maˇ 1 maˇ leh g'aw tuˬ yaˇ oˬ leh 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ e ce 1 maˇ ka naˉ neˬ a 5 maˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ laˇ ce yaˇ oˬ. Nawˬ nyi ma awˬ taw hk'a gaˇ yonˍ ce teˇ ceuˬ haꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ ce yaˇ oˬ. Nawˬ yonˍ ce ce lehˬ, awˉ lawˉ htaˇ nawˬ ve awˬ pi Lawˇiˆ leh nawˬ ve awˬ yeˬ Uˉniˆ awˬ hk'aw lo cawˇ ce, a meh a nawˬ awˬ hk'aw lo liˇ a cawˇ chehˇ ce haꞈ ngaˬ hk'aˬ nehˬ a shiˍ ce yaˇ oˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ na sheˍ leh ka naˉ neˬ 1 maˇ leh hpehꞈ ce pa taw, nawˬ nyi ma awˬ taw hk'a gaˇ yonˍ ce teˇ ceuˬ haꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ lehˬ, ngaˬ nyi ma maˇ miˬ haw ve le yaˇ mehˍ leh Laˇ huˍ shiˍ tawˇ ve, nawˬ yonˍ ce ce haꞈ awˉ lawˉ htaˇ nawˬ ve awˬ pi Lawˇiˆ leh nawˬ ve awˬ e Uˉniˆ awˬ hk'aw lo cawˇ ce, a meh a nawˬ awˬ hk'aw lo liˇ a cawˇ chehˇ ce haꞈ ngaˬ hk'aˬ nehˬ a shiˍ ce yaˇ oˬ. Chi ve haꞈ ca daꞈ leh leh a nyi dawˇ lawˬ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ lawˬ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ dawˇ lawˬ ce yaˇ mehˍ lehˬ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo a yeˬ a pa a puˉ a pi teˇ hpaˍ liˇ a yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawˍ haˉ teˇ hpaˍ haꞈ dawˇ lawˬ ce yaˇ. Dawˇ lawˬ ce awˬ hk'aw hk'e ve dawˇ lawˬ ce le g'oˇ ve, iˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon, shu heh te leh g'a caˇ g'a dawˇ tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ lo a, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ lo a, co ha hpawˇ lo a dawˇ lawˬ ce yaˇ. Oˇ ve awˬ a yeˬ a pa a puˉ a pi teˇ hpaˍ dawˇ lawˬ ce yaˇ. Hk'e te ceh pa taw, awˬ hawˍ teˇ hpaˍ haꞈ taˍ k'oˆ taˍ hkawˇ ce, oˇ ve awˬ a puˉ a pi ve kanˉ lawˬ maˇ leh, ngaˬ ngawˬ laˇ ce. Awˬ hawˍ haꞈ jaˇ ceh pa taw leh, a htoꞈ te leh hk'e te cawˇ le g'oˇ ve haꞈ ceh pa taw, dawˇ lawˬ ce awˬ teˇ nyi ve iˍ laˇ mvuh laˇ viˇ kaˇ ceh pa taw leh, dawˇ lawˬ ce nyi ma taˍ g'a ceh pa taw, cawˇ ceh pa taw leh, hk'e te ceh ce awˬ g'uˇ ce haꞈ a nyi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le dawˇ lawˬ ce yaˇ oˬ. Hk'e te ceh pa taw leh leh yaˇ pehˍ a awˬ lawn lo maˇ tehꞈ leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ce awˬ, G'uiˬsha dawˇ lawˬ ce a shaꞈ, G'uiˬsha dawˇ lawˬ ce a shaꞈ awˬ hk'aw lo hkawehˇ hkeh ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ cawˇ le, hkawehˇ hkeh ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo tcuhˍ haw henˇ yuˬ gaˇ cawˇ le g'oˇ ce haꞈ, tcuhˍ haw Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo chaw a laˇ hk'e shehˍ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo a nyi g'a mawˬ ce yaˇ. Awˬ lawn piˇ teˇ g'aˇ g'awˬ Tiˆmoˉseˍ ve awˬ pi, awˬ yeˬ ve awˬ yeˬ hehꞈ leh awˬ pi, oˇ ve awˬ a htoꞈ awˬ meh meh cawˇ le g'oˇ ce teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, Lawˇiˆ meh ce yaˇ oˬ ce. Nyi g'aˇ teˇ g'aˇ g'awˬ yawˇ ve awˬ yeˬ a htoꞈ meh cawˇ le g'oˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, Uˉniˆ meh ce yaˇ oˬ. Shehˍ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo a nyi g'a mawˬ ce bawˬ, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ yawˇ Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn haꞈ bvuhꞈ leh, Tiˆmoˉseˍ haꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˬ ce yaˇ. Ca leh maˇ awˬ hawˉ lo ka naˉ nehˬ hk'awˇ ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'awˇ k'ai ce yaˇ, 1 Moˉseˍ haꞈ awˬ g'aˇ piˇ laꞈ ce liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ ce yaˇ. Awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ g'awˬ a shu haꞈ g'a mawˬ cawˬ le k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, 1 Moˉseˍ haꞈ a nyi g'a mawˬ ce yaˇ oˬ. Uˇ ve haꞈ ca daꞈ leh leh, yaˇ pehˍ awˉ lawˉ teˇ maˇ g'awˬ, uˇ liˇ lawˇ iˉ lehˬ, uˇ ve haꞈ a nyi henˇ yuˬ gaˇ ce yaˇ. 1 Moˉseˍ ve awˬ pa g'awˬ Heˍlaˍsaˆ chaw hpehꞈ ce yaˇ leh, a nyi liˇ shiˍ chehˇ ce yaˇ, G'uiˬsha a naˉ chaw hpehꞈ ce yaˇ. Hk'e te chehˇ pa taw leh leh chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ piˇ teˇ maˇ g'awˬ, G'uiˬsha dawˇ law ce, yawˇ ve awˬ pi haꞈ G'uiˬsha dawˇ law ce awˬ hk'aw hk'e ve dawˇ law cawˬ le k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ce awˬ hk'aw lo yaˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, G'uiˬ law sha law, G'uiˬsha haꞈ yonˍ ce, g'aˇ va ce, yawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ce, yawˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ce, awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ, yawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo a nyi haꞈ maˍ aˉ laˇ ce haꞈ awˉ lawˉ piˇ teˇ g'aˇ, yawˇ ve awˬ pi Lawˇ iˉ haꞈ a nyi g'a mawˬ ce yaˇ oˬ. Suhˍ chehˇ laꞈ ce a nyi teˇ hpaˍ yaˇ ngaˬ ngawˬ laꞈ ce lehˬ, laiˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, 1 Moˉseˍ ve awˬ pi haꞈ shu ce yaˇ oˬ. A menˍ laˇ? A menˍ. Laˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo te laˬ leh, Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo te laˬ haˉ leh leh, Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo gaˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, choˬ lo laˇ leh heˆ leh, lehˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ maˍ leh leh, yonˍ leh heˆ leh, G'uiˬsha haꞈ shiˍ leh heˆ leh, G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va ce awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha haꞈ cuˇ ce awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh leh, G'uiˬsha ve a loˍ haꞈ ca leh, yaꞈ nyi htaˇ hk'a gaˬ yaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha haꞈ nyi ma maˇ miˬ ce pa taw leh, yaˇ pehˍ yaˇ a nyi teˇ geh hpoˆ la leh nyi pawˆ teˇ pawˆ teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ na leh, G'uiˬsha haꞈ teˇ geh chiˇ mvuh chehˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. A menˍ laˇ? A menˍ. Hk'e te chehˇ pa taw nawˬ hehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, 1 Moˉseˍ ve awˬ pi Lawˇ iˉ hpehꞈ ce yaˇ oˬ k'oˆ ce haꞈ, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ce yaˇ oˬ. Ngaˬ awˬ g'awˬ lehˬ, 1 Moˉseˍ ve awˬ pi Lawˇ iˉ haꞈ shuˍ ce yaˇ oˬ k'oˆ leh teˇ geh k'oˆ g'awˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ lehˬ, 1 Moˉseˍ ve awˬ pi Lawˇ iˉ haꞈ shuˍ ce yaˇ oˬ. Caˬ leh, laˇ tuˬ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ chi hk'e te k'ai tuˬ yaˇ oˬ. A menˍ laˇ? Ngaˬ lehˬ k'oˆ ceh ce mehˍ, nawˬ hehˉ liˇ k'oˆ ceh ce mehˍ laˇ. A nyi lehˬ, cheˇ ce, daꞈ ce, yonˍ tcuhˉ cawˬ jaˇ ce, awˬ g'aˇ cawˬ ce, a nyi bon lawˬ caˇ ce, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ caˇ ce, lehˬ maˇ shiˍ ngaˬ hehˉ chaw piˍ hkawˇ caˇ ce k'oˆ lo gaˇ ve lehˬ, piˇ leh shu iˉ pehˍ chaw k'oˆ ma te daꞈ jaˇ ce k'oˆ ceh ce haꞈ lehˬ, co caˇ jaˇ ce haꞈ. Hk'e te chehˇ pa taw leh a nyi Vaˍsiˍliˇ, Behˍtiˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ yaˇ G'uiˬsha awˬ bon na leh, G'uiˬsha a nyi haꞈ a chehˇ pa taw leh, G'uiˬsha a nyi a pehˍ leh leh, a meh a Laˇ huˍ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ shiˍ yehˬ cawˬ, loꞈ jehˇ kiˇ cawˬ, teˇ geh G'uiˬsha haꞈ hpawnˬ poˉ leh chiˇ mvuh g'a chehˇ ce hpehꞈ ce yaˇ oˬ k'oˆ ce haꞈ. G'uiˬsha a nyi yonˍ leh a nyi g'aˇ va ce pa taw leh, loˍ chehˇ ce awˬ hkiˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ miˬ hk'aw pehˉ daꞈ mehˉ te chehˇ leh awˬ suhˍ k'awꞈ la oˬ ce g'aˇ g'a yaˇ shawˍ saˍ laˍ loˍ yaˇ awˬ g'aˇ pehˍ chehˇ ce leh a nyi teˇ hpaˍ haꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ce awˬ lawn k'oˆ ve, nawˬ hehˉ teˇ hpaˍ a pi Lawˇ iˉ haꞈ shuˍ ce pa taw leh, nawˬ hehˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ce pa taw, nawˬ hehˉ ve nyi ma G'uiˬsha shiˍ ce pa taw, G'uiˬsha awˬ bon na a ce yaˇ oˬ k'oˆ ce haꞈ awˬ g'aˇ pehˍ gaˇ ce yaˇ mehˍ. A nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh hk'aw lo leh maˇ heˆ, yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo, yehˬ yaˇ kaꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo yaˇ G'uiˬsha awˬ bon na a ce yaˇ oˬ k'oˆ ce haꞈ awˬ g'aˇ pehˍ gaˇ ce yaˇ oˬ. Nyi g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ law leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ce, a nyi henˇ yuˬ tuˬ g'a mawˬ ce g'awˬ, uˉ niˆ, uˉ niˆ awˬ hk'aw lo yaˇ 1 Moˉseˍ ve awˬ yeˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ce awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ mawˇ Biˇsaˉ-aˍnaˆ chaw, Heˍlaˍsaˆ chaw hpehꞈ yaˇ, ngaˬ g'awˬ ngaˬ hpawˇ mawˇ Kaˇlaˇ haˉ heˍ ce pa taw, Mehˉsiˍkehˍ haˉ heˍ ce pa taw leh, bon yehˬ lo hk'aˬ nehˉ k'ai maˇ gaˇ law, hk'e maˇ k'oˆ law leh tcuhˍ g'a ngawˬ laˇ ce liꞈ hpu ce ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo, ngaˬ yeˬ uˉ niˆ leh ngaˬ pi Lawˇ iˉ, G'uiˬsha haꞈ yonˍ ce pa taw leh, teˇ htawˇ ve 1 Moˉseˍ ve awˬ lawn liˇ a nyi k'awꞈ k'ai tuˬ yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ leh chi ve awˬ hk'aw lo mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ tcuhˍ chehˇ laˬ ce liˇ a yeˬ teˇ hpaˍ a pi maˇ hpehꞈ sheˍ ce liˇ laiˬ g'aˇ chehˇ chehˇ laˬ mawˬ a lehˬ, hk'e te chehˇ pa taw leh, yaˇ pehˍ a, a nyi liˇ a, awˬ yeˬ uˉ niˆ hpehꞈ chehˇ ce k'oˆ ce haꞈ awˬ g'aˇ pehˍ gaˇ ce yaˇ mehˍ. A viˉ ma Iˉsawˍ liˇ a lehˬ, uˉ nyiˇ hpehꞈ ceh ce yaˇ-oˬ leh, a piˍ maˇ hpehꞈ ce ceh, a viˉ ma saˍ laꞈ ma mehˆ diˉ naˆ lo leh laiˉ g'aˇ cawˇ sheˍ ce mehˍ leh, a ceh i law hk'e te ve ma a viˉ saˍ laꞈ ma lo leh, a naˉ saˍ laꞈ ma te chehˇ naˍ maˇ shiˍ leh yawˇ saˍ laꞈ ve ehˍ hpoˆ ve yehˇ sheˍ ma. Uˉ nyiˇ, uˉ nyiˇ awˬ hk'aw lo yaˇ yonˍ ce teˇ ceuˬ, a shaꞈ teꞈ ce teˇ ceuˬ maˍ piˇ ce g'a mawˬ ce. Hk'e te ce pa taw leh leh haꞈ ce a ve a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, ngaˬ liˇ a yaꞈ nyi chi hk'e te leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ ce. Awˬ yanˇ nehˬ a htaˇ a piˍ awˬ nehˬ htaˇ ngaˬ liˇ a ngaˬ yehˬ kuˬ piˇ awˬ hk'aw lo paw leh leh, paw ce awˬ hk'aw lo awˬ to teˇ to sawˉ liˇ lehˬ, awˬ to teˇ to hk'a peu-eˬ shawˍ hkiˉ ve ce ce. Naˆ mawˬ geh lo k'ai liˇ a haꞈ shaˍ maˇ g'a. Mvuhˇ hk'e te leh leh daꞈ lo ngaˬ yehˬ ce awˬ yehˬ geh lo, ngaˬ piˍ geh lo pfuhˇ ve leh caꞈ k'awꞈ mawˬ ve laˬ leh suh liˇ naˍ lo suh viˉ oˇ leh leh pfuhˇ ve k'oˆ ce lawˬ lehˬ, a lo yaˇ k'awꞈ kaꞈ liˇ mvuhˇ htaˇ awˬ yaˇ k'awꞈ liˇ maˇ daꞈ ce pa taw lai haˉ g'a haˉ ce awˬ ce leh teˇ haꞈ nyi haꞈ naˍ coˇ lo naˆ haˉ lo g'a tuˬ hawˇ jaˇ ce leh teˇ haꞈ le teˇ haꞈ, teˇ haꞈ mvuhˇ hk'a htiˇ leh hawˇ ce yaˇ ce. Mvuhˇ hk'e te leh teˇ pehˇ k'oˆ ce awˬ lai ceˇ cawˇ haw mehˍ k'oˆ ce liˇ awˬ hk'aw liˇ kaˇ ce awˬ ce hkeh liˇ a ngaˬ yehˬ a htoꞈ te ce leh g'oˇ yawˇ bon lawˬ ce yaˇ-oˬ. Yawˇ bon lawˬ leh leh G'uiˬsha haꞈ chiˇ a ve ce leh g'a ce yaˇ ce yawˇ naˆ tsuhˇ liˇ maˇ cawˇ, tawˍ viˇ to liˇ maˇ cawˇ, naˆ mawˬ geh lo liˇ k'ai maˇ gaˇ, hpu maˇ cawˇ, awˬ lawn g'oˇ ve naˆ mawˬ liˇ maˇ cawˇ ce pa taw leh yaˇ ve awˬ hk'aw lo haˍ ce pa taw leh leh, a meh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liˇ a G'uiˬsha nawˬ ve yaˇ paˍ leh k'oˆ leh kuˬ ce ce yaˇ leh ngaˬ haꞈ liˇ a yawˇ yaˇ paˍ leh maˇ k'oˆ lawˬ mehˍ leh, G'uiˬsha nawˬ ve yaˇ paˍ k'oˆ ce yaˇ. Hk'e te ce pa taw leh a yeˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo liˇ a a yeˇ iˍ jaˇ ce haꞈ g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ lehˬ, Tiˆmoˉseˍ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a nyi ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a nyi tcuhˍ chehˇ laˬ ce leh teˇ pehˇ pehꞈ lehˬ shehˉ co-e teˇ co-e awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ ce yaˇ-oˬ. Teˇ pehˇ pehꞈ lehˬ nyiˇ co-e teˇ co-e awˬ hk'aw lo a yeˬ piˇ laˬ leh leh teˇ pawˆ a meh a yeˬ teˇ htaiˇ awˬ hk'aw lo te chehˇ ce yaˇ, yaˇ awˬ hk'aw lo te chehˇ ce yaˇ-oˬ lehˬ, ve hk'a shuˍ shuˍ a nyi teˇ hpaˍ liˇ a, a nyi daꞈ jaˇ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ hk'a neh haˆ shaˍ sheˍ. Nyi ma awˬ g'aˇ taˍ nu ve sheˍ. A nyi G'uiˬsha haꞈ yonˍ ce, G'uiˬsha g'aˇ va ce, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a na yuˬ chehˇ ce chaw teˇ hpaˍ le leh leh maˇ laˇ sheˍ ce, bon hkawˇ maˇ g'a na sheˍ ce, bon yehˇ lo maˇ geh chehˇ sheˍ ce chaw teˇ hpaˍ liˇ a, lehˬ bon maˇ geh chehˇ chaw teˇ hpaˍ liˇ a, a yeˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ leh, a yeˬ teˇ hpaˍ lehˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a yeˇ iˍ ce, yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ piˇ ce, maˍ viˇ piˇ ce, bon lawˇ viˇ piˇ ce, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a maˍ viˇ piˇ ce, a yeˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve a ve g'oˇ leh awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ ce yaˇ-oˬ. Awˬ lawn g'oˇ ve yehˇ kaꞈ bawˬ, suhˉ miˬ nyi ma lo a viˉ ma naˍ hpu yawˇ ve yehˇ kaꞈ bon lawˇ htaˇ liˇ a, k'oˆ k'ai awˬ leh ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ a, awˇ ceˇ cawˬ ce yaˇ-oˬ ce, yehˇ kaꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˇ bawˬ, liꞈ hiˉ cawˇ yehˇ lehˬ, naˆ hiˉ yehˇ naˍ baˬ teˇ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ ce, daꞈ jaˇ ce bawˬ. Laiˬ g'aˇ dawˇ ce awˬ lo kaˇ laˇ ve liꞈ hiˉ cawˇ yehˇ leh dawˇ ce awˬ ce maˇ heˆ a, naˍ baˬ teˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˇ daꞈ jaˇ ce, a nyi yehˇ kaꞈ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ g'oˇ ce, awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ ce yaˇ mehˍ laˇ. Nyiˇ maˇ teˇ maˇ bawˬ, naˆ mawˬ lehˬ, shiˉ yoˬ awˬ tiˍ hpehꞈ ce yaˇ ce, naˬ ce g'aw ce, nyi ma lu ce, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ce lehˬ, a yeˬ a pa teˇ hpaˍ ngawˬ haˆ shaˍ ve ce, le leh a yeˬ lehˬ ngawˬ haˆ shaˍ ve ce awˬ tiˍ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ ce. Shehˍ lehˉ teˇ maˇ bawˬ lehˬ, chehˇ kiˇ miˬ kiˇ, ha kiˇ, hotel lehˬ, laiˬ g'aˇ dawˇ ce hotel daꞈ jaˇ ce awˬ tiˍ awˬ ma lo ve ce lo lo leh dawˇ ce yaˇ-oˬ, yehˇ kaꞈ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ ce, haꞈ ce ve naˍ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'e te ce pa taw, a nyi daꞈ jaˇ ce yehˇ kaꞈ bawˬ, G'uiˬsha dawˇ lawˬ ce bawˬ, ha kiˇ chehˇ kiˇ miˬ kiˇ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ ce. Chi ve bawˬ ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ leh, tcuh kaˇ laˇ miˇ lo laˇ ce teˇ htaˇ a viˉ saˍ laꞈ dawˇ yehˇ maˇ k'oˆ, laiˬ g'aˇ yehˇ awˬ hk'aw lo lehˬ hk'a dehꞈ ha kiꞈ tcuh ce maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ ha yuˬ a caꞈ a tawˍ a ce lehˬ, laiˬ yehˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon a shiˍ a g'a ha yuˬ ceh ce a nyi shiˍ ve jaˇ law. Chi ve teˇ ceuˬ lehˬ, le leh tcuh ve awˬ hk'aw lo cawˬ ceh ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ a lehˬ, a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ ceh ce leh ngaˬ yonˍ ce yaˇ-oˬ. A menˍ laˇ? A menˍ. Awˬ leh teˇ maˇ awˬ a htoꞈ awˬ tiˍ le g'oˇ ve lehˬ, caˇ kiˇ shaiˍ, caˇ kiˇ shaiˍ, chaˇ nyiˇ ve buffet lo maˇ heˆ awˬ mehˍ leh caˇ kiˇ shaiˍ, a nyi ve yehˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo caˇ kiˇ shaiˍ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ ce. Lehˬ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ mehˇ tsuhˇ maˬ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'e te ve a pa a yeˬ teˇ hpaˍ, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ, hkehˉ chaw ve chaw teˇ hpaˍ, caꞈ viˇ kiˇ, tawˍ viˇ kiˇ, haꞈ yuˬ kiˇ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ g'oˇ ce yaˇ lehˬ, yehˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo hk'e te ce pa taw leh leh a nyi yehˇ kaꞈ haꞈ caˍ daꞈ leh leh, a nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ce awˬ hk'aw lo a yeˇ iˍ jaˇ ce yaˇ-oˬ g'oˇ ce haꞈ. Chi ve Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo liˇ a nyi haꞈ maˍ a laˇ ce yaˇ. Aˍdanˍ Iˉvaˆ haꞈ lehˬ, awˬ hkiˉ peˍ ve liˇ ka naˉ e chi teˇ maˇ ka naˉ neh teˇ chi heˍ maˇ awˬ hk'aw lo liˇ a, htaiˇ hkawˇ k'oˆ cawˬ hkuˇ uˍ paˍ htaˍ mvuhˇ cawˬ maˇ, Laˇ huˍ ve awˬ keˍ daˆ ceh leh k'oˆ laˇ ce law. Hk'e maˇ hkawˇ leh hkunˉ uˍ paˍ htaꞈ mvuhˇ ceuˬ Heˍbrehˇ hkawˇ bawˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ gaˬ daꞈ ceuˬ ce tcuhˍ kiˇ bawˬ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ gaˬ daꞈ ce. Chi hk'e te pa taw leh yehˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ gaˬ daꞈ ce teˇ yanˇ htaˇ, a nyiˇ lawˬ liꞈ na lo lehˬ ha tcuhˇ jawˆ laꞈ ce piˇ laˇ miˬ lo g'aꞈ k'ai chehˇ ce a shuˍ ce yaˇ ce. A nyi dawˇ law laꞈ kiˇ lo gaˬ ce yaˇ oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le a, ngaˬ hiˆ ngaˬ pa ce ha daꞈ piˇ ce law, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chiˇ mvuh piˇ ce law, naˍ sha jaˇ maˇ g'a tcuhˍ laˇ ce teˇ yanˇ htaˇ awˬ hpawˇ mawˇ maˍ kuˬ daꞈ ce, ha nyi g'uˇ ce law maˇ. A lo ngaˬ yaˇ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ce yaˇ mehˍ leh, a ca bon lawˬ nawˬ teˇ hk'a dehꞈ tawˆ laˬ mehˍ laˇ. Ha nyi g'uˇ ce law lehˬ pehˇ yiˇ awˬ teˇ ce law maˇ. Hk'aˬ htaˇ liˇ a pehˇ yiˇ bawˬ hk'aˬ htaˇ liˇ a mehˬ teˇ ce lehˬ, hk'e te ce pa taw leh leh, ha nyi kuˬ ce leh maˇ heˆ. A sha teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo liˇ a ha nyi hpehꞈ ve, a menˍ laˇ. A menˍ. A nyi awˬ hk'aw lo mehˬ ce yaˇ paˍ yaˇ miˇ liˇ a, a lo ngaˬ pa ngaˬ liˇ a mawˇ laˬ leh, a lo ngaˬ liˇ a chi hk'e hpehꞈ gaˇ jaˇ, chi teˇ nyi ve chi hk'e te tuˬ yaˇ oˬ ce a, awˬ g'aˇ piˇ a ve, maˍ piˇ a ve, a sha teˇ maˍ piˇ a ve leh bon lawˬ piˇ a ve g'uˇ ce haꞈ awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ ce yaˇ oˬ. A menˍ laˇ. A menˍ. Shehˍ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo Tiˆmoˉseˍ a shaꞈ yaˇ nehˇ hpehꞈ ce teˇ yanˇ htaˇ, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ awˉ lawˉ piˇ teˇ pawˆ bon hkawˇ ca maˍ ce awˬ hk'aw lo, Tiˆmoˉseˍ awˬ yeˬ leh awˬ pi haꞈ yuˬ ce yaˇ. Nyi pawˆ teˇ pawˆ yawˇ bon ca maˍ ce teˇ yanˇ htaˇ, Tiˆmoˉseˍ haꞈ kuˬ leh leh, teˇ geh yawˇ geh lo teˇ geh to-e leh leh teˇ geh k'ai leh leh, lehˬ Tiˆmoˉseˍ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ maˍ ve sheˉ ve ce ngaˬ yaˇ paˍ oˬ g'uˇ ce haꞈ htaˇ kaꞈ gaˬ liˇ a kuˬ cawˬ mehˍ leh Tiˆmoˉseˍ haꞈ chaw g'awˬ lehˬ yaˇ paˍ awˬ g'uˇ lo gaˇ ve nawˬ ve lehˬ piˇ leh haꞈ jaˇ ce kuˇ teˇ ce yaˇ mehˍ leh, Tiˆmoˉseˍ ve co ha hpawˇ ve awˬ pa g'awˬ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ liˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. Yawˇ ve awˬ yeˬ leh maˇ heˆ, awˬ pi leh maˇ heˆ, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ yawˇ maˍ ve sheˉ ve ca pa taw leh leh, lehˬ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ yawˇ saˍ laˍ hpehꞈ ce yaˇ. Lehˬ saˍ laˍ hpehꞈ ce yaˇ. Saˍ laˍ hpehꞈ ce awˬ hk'aw lo Tiˆmoˉseˍ haꞈ maˍ ve sheˉ ve leh, yawˇ te ce haꞈ maˍ ve ce yaˇ. Yawˇ te ce haꞈ henˇ yuˬ ve ce yaˇ Tiˆmoˉseˍ haꞈ. Mvuhˇ hk'e te piˇ leh leh Tiˆmoˉseˍ haꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, ciˇ caoˬ saˍ laˍ te tcuh ve ce yaˇ oˬ. Bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ taˍ uˇ ve haˉ hk'a shuˍ shuˍ a nyi a pi teˇ hpaˍ, a pa teˇ hpaˍ, a yeˬ teˇ hpaˍ liˇ a, a nyi ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ haˉ teˇ hpaˍ haꞈ shiˍ ve leh bon geh leh leh, saˍ laˍ saˍ laˍ ma teˇ hpaˍ saˉ leˇ saˍ k'oˆ maˍ lo bawehˇ hk'a pehꞈ cawˬ lawˬ maˇ ngaˬ g'awˬ laˬ ce teˇ liˇ a ve saˍ laˍ lo a kuˬ ve chehˇ leh, a lo awˬ tiˍ daꞈ jaˇ lawˬ leh kuˇ ce yaˇ leh, a lo teˇ ceuˬ le le biˇ lawˆ jaˇ lawˬ leh kuˇ ce yaˇ mehˍ leh, laiˉ kaˆ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ mehˍ leh, ngaˬ Thailand awˬ hk'aw lo le chi hk'e te leh awˬ tiˍ maˇ cawˬ. Awˬ tiˍ daꞈ jaˇ lawˬ. Hk'e te ca pa taw leh awˬ tiˍ daꞈ jaˇ ca pa taw leh a nyi ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ haˉ teˇ hpaˍ liˇ a, shiˉ nyi vaˇ nyi gaˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, a nyi a pu a piˍ teˇ hpaˍ leh laˇ leh chi hk'e te leh a pa yehˬ leh laˇ leh laˇ pehˍ pehˍ ce taˇ te chehˇ mehˍ laˇ. Chi taꞈ nawˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ liˇ g'awˇ shehˍ leh leh, awˬ chawˇ saˍ laˍ ehˍ hpo liˇ a, awˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ nehˬ teˇ hpaˍ liˇ g'awˇ ve leh leh laˇ ce ce yaˇ leh bon geh ce henˇ yuˬ ve ce ce yaˇ oˬ. A yaˇ paˍ te ce haꞈ hk'e te ve maˇ lo saˉ leˇ saˍ k'oˆ teˇ hpaˍ liˇ a, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ geh Tiˆmoˉseˍ g'a henˇ ce hk'a shuˍ shuˍ a, laˇ tuˬ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liˇ a g'a henˇ tuˬ, a nyi awˬ hoˉ awˬ naˍ teˇ hpaˍ, a nyi ceˇ caoˬ saˍ laˍ teˇ hpaˍ, a nyi teˇ g'aˇ le le a ve vision dawˇ lawˬ kiˇ hpehꞈ ve a ve, nawˬ heh teˇ hpaˍ Laˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo, Manˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo, Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo lehˬ ga viˉ ce lehˬ caˍ viˉ taw viˉ ce liˇ daꞈ jaˇ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ jaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ leh laiˬ pawˆ laiˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve a nyi yehˬ kaꞈ haꞈ liˇ a, a ceh mawˬ a ve, a ceh tawˇ mawˬ viˉ a ve bon lawˬ viˉ leh awˬ hk'aˇ gu leh a nyi Visalia Baptist Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ laˇ tuˬ ce 20 30 hkawˇ leh yaˇ nyi ve awˬ hoˉ awˬ naˍ liˇ hpehꞈ ce awˬ ceuˬ maˇ chaw yaˇ nehˬ a ce yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ce. A menˍ laˇ. Laiˬ g'aˇ dawˇ ce bawˬ yaˇ nehˬ bawˬ laˇ tuˬ ce hk'aˬ 20 hkawˇ lo naˍ awˬ hoˉ awˬ naˍ leh dawˇ ce yaˇ maˇ heˆ lawˬ lehˬ, Singapore mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo saˍ laˍ lonˉ haˍ yaˇ nehˬ leh chaw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ bon hkawˇ maˍ ce iˍ laˇ mvuh laˇ jaˇ lehˬ, a laˇ hk'e teˇ hpaˇ g'aˇ hpaˇ hk'e taw cawˇ ce yaˇ nehˬ chaw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ iˍ laˇ mvuh laˇ jaˇ. Yawˇ hkawehˇ k'oˆ maˍ le, chaw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lo yaˇ nehˬ lo a, yaˇ nyi ve awˬ hoˉ awˬ naˍ yaˇ oˬ ce mehˍ lehˬ, yaˇ nyi ve awˬ hoˉ awˬ naˍ yaˇ oˬ. Hk'e te ca pa taw yawˇ heh teˇ hpaˍ yaˇ nyi lo a maˍ viˉ sheˉ viˉ a ve lehˬ, yaˇ nyi lo a maˍ viˉ sheˉ viˉ a ve yaˇ nyi lo a nyi dawˇ mawˬ a ve, a nyi ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liˇ a, a pu a piˍ leh k'oˆ g'a ce taˇ hpehꞈ ve mehˍ laˇ. A hpu a piˍ leh k'oˆ g'a law ngaˇ g'aw laˇ ce, na g'aw ce, a hpu a piˇ-oˬ k'oˆ ce law leh awˬ miˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn liˇ shiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ lawn liˇ shiˍ tuˬ awˬ pon, a nyi teˇ hpaˍ bon lawˬ ve, Liꞈ hpu g'aw ve, hpawnˬ na ve, lehˬ Laˇ huˍ hkawˇ maˍ, Laˇ huˍ tawˇ maˍ ve, uˇ ve leh maˇ heˆ sheˍ, chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ lawn liˇ awˬ g'aˇ piˇ maˍ ve sheˍ ve lehˬ, a nyi saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma teˇ hpaˍ cawˬ ceh ce yaˇ-oˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ nehˬ-a lehˬ, a shaꞈ a meh yawˇ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ hk'awꞈ hpaˇ leh sheˍ ce yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu taw ka naˉ nehˬ-a teˇ maˇ teˇ maˇ tawˇ g'aw ce, 10 maˇ hpaˇ tawˇ g'aw g'a law maˇ yaw. Awˬ lawn k'oˆ ve, a htoꞈ te leh tawˇ g'aw g'a cawˬ le k'oˆ ve, a htoꞈ te leh yawˇ Yeˍsuˆ awˬ lawn yawˇ hk'ai g'a cawˬ le k'oˆ ve, saˍ laˍ ma teˇ g'aˇ cawˬ ce yaˇ-oˬ. Saˍ laˍ ma oˇ ve maˍ ve teˇ cawˬ mehˍ leh yawˇ haꞈ shiˍ g'a leh a maˍ ve teˇ cawˬ yaw. Hk'e te liꞈ hkawˇ nehˬ liˇ ka maˍ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te ve lehˬ, awˬ ha nehˬ teˇ hpaˍ liˇ shawehˇ laꞈ ce liˇ k'awꞈ maˍ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te ve oˇ saˍ laˍ ma maˍ laꞈ ce lehˬ, awˬ yeˬ ha liˇ a k'oˍ piˇ, awˬ pa liˇ a k'oˍ piˇ ve leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve liˇ k'oˆ a ce yaˇ. A htoꞈ te leh hk'e te te hkawˇ nawˇ cawˬ le. Yawˇ saˍ laˍ ma maˍ ve ce pa taw leh oˇ hk'e te g'a ce yaˇ-oˬ. Laiˬ pawˆ laiˬ yaˇ awˬ hk'aw lo a yeˬ a pa a hpu a piˇ maˍ ve ce leh ve yawˇ naˍ hpu hk'aw hk'a neh maˇ geh law. Yaꞈ hk'aˇ, na hkuˇ teˇ hpaˍ saˍ laˍ saˍ laˍ ma teˇ hpaˍ maˍ ve ce ve yawˇ a yeˇ te te law maˇ. Hk'e te ce pa taw leh hk'a neh-a, awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, yaˇ nyi awˬ hoˉ awˬ naˍ, yaˇ nyi ve yaˇ nehˬ leh laˇ tuˬ cawˬ yaˇ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ, laˇ tuˬ cawˬ yaˇ awˬ hk'aw lo le leh awˬ hoˉ awˬ naˍ laiˬ g'aˇ laiˬ g'aˇ tawˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ ce yaˇ-oˬ. Suhˍ chehˇ laꞈ ce a viˉ saˍ laˍ lo liˇ a lehˬ, suhˍ chehˇ laꞈ ce a viˉ saˍ laˍ a hkaˇ maˇ k'oˆ, saˍ laˍ hpu a maˇ k'oˆ lehˬ, hk'e te a viˉ saˍ laˍ tawˇ maˇ k'oˆ, suhˍ hkawˇ yehˇ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ a viˉ saˍ laˍ paw ca maˇ k'oˆ lehˬ, laiˬ g'aˇ laiˬ g'aˇ teˇ geh a G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ce a kaꞈ mawˬ ce yaˇ. Oˇ ve bawˬ bon maˍ paˍ Pawˇluˆ haꞈ shuˍ leh leh, Tiˆmoˉseˍ haꞈ hpu tawˉ leh leh, Tiˆmoˉseˍ lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ laˇ ce haꞈ g'a mawˬ ce yaˇ mehˍ. Awˬ lehˬ miˇ teˇ maˇ Tiˆmoˉseˍ yonˍ ce teˇ ceuˬ cawˬ ce haꞈ, chi ve bawˬ hk'oˆ hk'e te leh cawˬ la cawˬ le k'oˆ ce teˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ pi awˬ yeˬ bon maˍ paˍ Pawˇluˆ. Hk'e te ce pa taw leh a nyi ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo liˇ a, Tiˆmoˉseˍ liˇ hpehꞈ piˇ a ve, hk'e te ve Tiˆmoˉseˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo laiˬ g'aˇ tawˇ a tuˬ awˬ pon leh, laˇ tuˬ cawˬ yaˇ awˬ hk'aw lo Tiˆmoˉseˍ ve teˇ pawˆ ka tiˇ yeˇ ce chaw teˇ hpaˍ haꞈ teˇ caꞈ kawˆ maˍ ve k'oˆ leh bon maˍ paˍ Pawˇluˆ 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ 12 maˇ ka naˉ nehˬ 2 maˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ce g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ. Tiˆmoˉseˍ bon maˍ paˍ Pawˇluˆ geh g'a kaˇ ce kaꞈ shuˍ shuˍ, bon maˍ paˍ Pawˇluˆ geh g'a kaˇ ce Tiˆmoˉseˍ ka tiˇ yeˇ ce chaw haꞈ kawˆ maˍ ve k'oˆ ce kaꞈ shuˍ shuˍ, laˇ tuˬ cawˬ yaˇ awˬ hk'aw lo a nyi maˍ ve daꞈ ce yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ chawˇ awˬ paˉ teˇ hpaˍ, awˬ viˬ awˬ naˬ teˇ hpaˍ haꞈ teˇ caꞈ kawˆ kuˇ ve kawˆ maˍ ve leh, laiˬ g'aˇ laiˬ g'aˇ bon geh a leh leh G'uiˬsha chiˇ mvuh leh G'uiˬsha shiˍ a tuˬ yaˇ-oˬ. A nyi awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ ce bawˬ saˍ laˍ oˇ hk'oˆ hk'e te g'a k'oˆ maˍ ve law le law, ngaˬ yaˇ paˍ ngaˬ yaˇ miˇ a ngaˬ awˬ Liꞈ hpu liˇ maˇ henˇ cawˬ e, shehˉ ce cawˬ ce yaˇ-oˬ. Teˇ maˇ bawˬ, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ maˇ shiˍ daꞈ shiˍ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ hk'oˆ hk'e te leh teꞈ cawˬ le. Nyiˇ maˇ teˇ maˇ nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ hk'oˆ hk'e te shiˍ daꞈ cawˬ le. Shehˍ leh teˇ maˇ nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shiˍ daꞈ piˇ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ hk'oˆ hk'e te leh teꞈ cawˬ le, hk'oˆ hk'e te leh peˍ pa cawˬ le, hk'oˆ hk'e te leh awˬ bon g'a cawˬ le, hk'oˆ hk'e te leh iˍ laˇ mvuh laˇ cawˬ le, hk'oˆ hk'e te leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ g'a caˇ g'a dawˇ chehˇ cawˬ le k'oˆ ce. Chi ve shehˉ ce yaˇ mehˍ leh haꞈ ce a ve na teˇ hpaˍ a nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawˍ haˉ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ awˬ paˉ teˇ hpaˍ haꞈ pehˬ ve tuˬ a menˍ laˇ. A menˍ. Chi taˍ nawˉ ve saˍ laˍ oˬ k'oˆ maˇ g'a lo k'oˆ ce ve teˇ maˇ awˬ tehꞈ laˬ haˉ lo mehˍ laˇ. Yaˇ nyi a nyi kaˇ pehꞈ ce yaˇ-oˬ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ daꞈ shiˍ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ hk'oˆ hk'e te teꞈ cawˬ le, hk'oˆ hk'e te ce haꞈ g'a hpfuhˇ cawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'oˆ hk'e te shiˍ daꞈ cawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ daꞈ piˇ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ hk'oˆ hk'e te leh te leh awˬ bon hk'oˆ hk'e te g'a cawˬ le. A nyi yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo, family awˬ hk'aw lo, Facebook awˬ moˍ liˇ te tehꞈ leh, a yeˬ a paˍ a hpu a piˍ teˇ hpaˍ jehˇ daꞈ, ponˬ law daꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ, yawˇ paw nyi paw haˉ, yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve maˇ heˆ le a teˇ geh a teˇ shiˍ kaꞈ teˇ pawˆ la, maˇ heˆ le teˇ geh a maw maw ve teˇ pawˆ lehˬ, a nyi a yeˬ a paˍ hpehꞈ ce awˬ hk'aw lo bon lawˬ maˍ ve, liꞈ hkawˇ ka maˍ ve, liꞈ hpu g'aw maˍ ve lehˬ, teˇ geh a G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ liˇ a feˍ ve lehˬ, a meh awˬ bon maˍ kiˇ laꞈ ce liˇ hk'a pehꞈ cawˬ lehˬ, hk'e te ve shiˉ nyi awˬ hk'aw lo a nyi maˍ chehˇ ce teˇ hpaˍ liˇ a feˍ ve lehˬ, oˇ hk'e te ce teˇ yanˇ htaˇ, Tiˆmoˉseˍ laiˬ g'aˇ laiˬ g'aˇ laiˬ g'aˇ tawˇ a tuˬ yaˇ-oˬ. A nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liˇ a Tiˆmoˉseˍ hpehꞈ ve tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ ce yaˇ-oˬ. Awˬ lawn k'oˆ ve, Chiˇ mawˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ce 127 ka naˉ nehˬ shehˍ leh bawˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ bawˬ G'uiˬsha pehꞈ laˬ ce laꞈ shawnˍ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ ce. Ngaˬ hk'aˇ maˬ g'a k'oˆ sheˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, G'uiˬsha ve laˇ shawˍ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. A viˉ saˍ laˍ hkawˇ yehˇ awˬ hoꞈ nawˬ laˇ shawˍ g'uˇ ce awˬ hpfuhˇ shawˍ g'a caˇ laˬ. Laˇ shawˍ g'uˇ ce awˬ hpfuhˇ haˆ shawˍ g'a laˬ. Laˇ shawˍ haˆ awˬ hpfuhˇ shawˍ g'a laˬ, laˇ shawˍ. Awˬ hpfuhˇ teh g'a laˬ. Teh maˇ g'a leh, hk'e te ve a nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ liˇ awˬ hpfuhˇ teh g'a laˬ. Maˇ teh g'a haw. Hk'e te ceh pa taw awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ cawˬ g'uˇ ce ha teˇ g'aˇ le le nyi ma taˇ miˇ viˉ mehˍ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ 22 maˇ ka naˉ nehˬ 6 ma awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ cawˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hkawehˇ hk'e te leh a sha teˇ k'ai ceh awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hkawehˇ hk'e te k'ai cawˇ ceuˬ teˇ hpaˍ a nyi beˉ maˍ ve tuˬ, a nyi maˍ ve sheˉ ve tuˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ ce. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ 6 ma ka naˉ nehˬ 6 ma te leh 14 awˬ hk'aw lo, a yiˇ a pa hpehꞈ ce teˇ hpaˍ nawˬ a sha te chehˇ htaˇ, miˬ chehˇ htaˇ, teˍ to chehˇ htaˇ, naˉ lo g'aˇ miˬ htaˇ lo lo a maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve, laˇ k'awꞈ awˬ hk'aw lo liˇ a nawˬ viˉ ceˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'e k'oˆ laˇ ce yaˇ mehˍ leh. Hk'e te ve hk'e te ce teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, a pa a yeˇ ve awˬ bon a liˇ dawˇ nawˇ, G'uiˬsha ve bon a liˇ dawˇ nawˇ leh, awˬ chawˇ a pa teˇ hpaˍ liˇ haˆ ce pehˇ ce lehˬ, ga viˉ piˇ ce, na yuˬ viˉ piˇ ce, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a sha te ce, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ mvuhˇ sheˍ hpehꞈ tuˬ yaˇ oˬ ce a, awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ ce yaˇ oˬ. A menˍ laˇ. A menˍ. Awˬ lehˬ viˉ teˇ hkawˇ tawˇ paˍ haꞈ awˬ lawn a poˍ nehˬ teˇ maˇ hk'ai maˍ gaˇ ce yaˇ. A yeˇ a pa geh lo k'ai ve, tawˇ htiˉ shaˍ htiˉ taˇ yuˬ k'ai ve cawˬ law maˇ. Shaˍ htiˉ, ngaˇ htiˉ, faˉ htiˉ, yehˬ shaˍ htiˉ lehˬ, hk'e te ve a htoꞈ le cheˇ ve awˬ shaˍ leh hpu htiˉ nehˬ teˇ yuˬ k'ai ve cawˬ law maˇ. Oˇ ve haˆ g'a tuˬ g'awˬ yaˇ nyi a nyi teˇ mvuhˇ sheˍ hpehꞈ ce yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haꞈ a nyi awˬ yanˇ cawˬ chehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ piˇ leh maˍ ve sheˉ ve ce teˇ yanˇ htaˇ, awˬ zuhˇ kiˍ ve ce teˇ yanˇ htaˇ, maˍ ve sheˉ ve ce teˇ yanˇ htaˇ teˇ nyi ve a nyi haꞈ awˬ bon g'a k'awꞈ g'a tuˬ yaˇ oˬ ce awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ ce yaˇ. Tawˇ k'ai ve liꞈ ka naˉ 20 ka naˉ nehˬ a 12 maˇ awˬ hk'aw lo, awˬ yeˇ awˬ pa haꞈ yawˇ yawˇ yaꞈ yaꞈ te ce teˇ yanˇ htaˇ, k'ai sha laˇ sha ce awˬ hk'oˆ co zuhˇ ha zuhˇ ce a shaꞈ g'a tuˬ yaˇ oˬ leh, tawˇ k'ai ve liꞈ ka naˉ 20 ka naˉ nehˬ 12 maˇ awˬ hk'aw lo liˇ a nyi a maˍ laˇ ce yaˇ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 2 maˇ ka naˉ nehˬ a 52 maˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'awˬ awˬ to lo a cuˇ yiˍ maˍ yiˍ lo a, G'uiˬsha lo a chaw yaˇ lo a nyi ma cawˇ ce yaˇ oˬ ce. Hk'e te ceh pa taw leh, a nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ chiˇ mawˬ leh Maˍriˆ, Yoˇsehꞈ te leh Haˍnaˆ lehˬ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ 1 maˇ awˬ hk'aw lo liˇ a, Saˍmo-eˍlaˆ liˇ a, G'uiˬsha liˇ chaw yaˇ liˇ a teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo iˍ laˇ mvuh laˇ ce, yaˇ paˍ hpehꞈ chehˇ hk'a shuˍ shuˍ a. Mvuhˇ hk'e te leh hkawˇ te te g'a ce le g'uˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ chiˇ a ve ce awˬ hk'oˆ Eˇliˇ haꞈ, hk'e te ve awˬ yeˇ Haˍnaˆ liˇ a bon lawˬ caˇ caˇ ce. Hk'e te ve Maˍriˆ liˇ a yawˇ yiˇ daꞈ kehˬ ce yaˇ miˇ te leh leh yawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hkawˇ na yuˬ ce Maˍriˆ awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ leh a sha teˇ ceh pa taw leh, daꞈ ce yaˇ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo iˍ laˇ mvuh laˇ daꞈ laˇ ce hk'a shuˍ a. A nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liˇ a iˍ laˇ mvuh laˇ daꞈ laˇ ce, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawˍ haˉ hpehꞈ leh teˇ mvuhˇ sheˍ hpehꞈ ce awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ a nyi G'uiˬsha dawˇ lawˬ ce awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heˍ gaˇ ce a shaꞈ awˬ hk'aw lo awˬ lawn peˇ teˇ maˇ g'awˬ lehˬ, teˇ mvuhˇ sheˍ ve awˬ pi Rawˇ-iˆ haꞈ a nyi g'a henˇ yuˬ ce yaˇ oˬ. Nyi g'aˇ teˇ g'aˇ g'awˬ teˇ mvuhˇ sheˍ ve awˬ e Uˇniˆ haꞈ a nyi g'a henˇ yuˬ ce yaˇ oˬ. Shehˍ lehˉ teˇ maˇ g'awˬ bon maˍ paˍ Pawˇluˆ haꞈ a nyi g'a henˇ yuˬ ce yaˇ oˬ. Awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ g'awˬ lehˬ teˇ mvuhˇ sheˍ ve a shaꞈ haꞈ a nyi g'a henˇ yuˬ leh, a nyi teˇ g'aˇ le le ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawˍ haˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ mvuhˇ sheˍ ve awˬ pi leh awˬ yeˇ awˬ pa teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ a hpehꞈ chehˇ ce yaˇ oˬ g'uˇ ce haꞈ teˇ g'aˇ le le a nyi ma taˇ miˬ viˇ sheˍ leh, k'awꞈ coˇ caˇ leh k'awꞈ te k'ai sheˍ g'uˇ leh, lehˬ teˇ g'aˇ le le haꞈ chi hk'e te leh awˬ g'aˇ pehꞈ ce yaˇ oˬ. Awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh leh, teˇ g'aˇ le le ve awˬ bon liˇ chiˇ mvuh ce awˬ hk'oˆ lehˬ, lehˬ a viˉ saˍ laˍ awˬ htaˇ maˇ k'oˆ lehˬ, teˇ ca maˇ k'oˆ, a viˉ saˍ laˍ a viˉ ehˉ laˬ maˇ k'oˆ, a viˉ k'awꞈ hk'aˇ teˇ mehˍ hk'aˇ teˇ maˇ k'oˆ lehˬ, ka na g'a haꞈ ha yuˬ awˬ chawˇ te g'a chehˇ ce teˇ g'aˇ le le a liˇ awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ hk'a pehˍ vaˇ naˍ viˇ sheˍ. A menˍ. Nawˬ heh tiˉ hk'a dehꞈ na ce pa taw ngaˬ liˇ nyi ma miˬ ehˍ ce lawˬ. Geh kaˇ ve hkawˇ ka leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve kaˇ tuˬ yaˇ leh, dawˇ haꞈ G'uiˬsha dawˇ. Liꞈ hkawˇ g'awˬ hk'aˬ htaˇ liˇ kaꞈ teˇ ceuˬ maˇ heˆ ceh pa taw leh leh, G'uiˬsha chi hkawˇ laꞈ shawˍ hk'aˬ nyi maˇ peꞈ ce leh naˍ leh, tcuh kiˇ haꞈ naˍ leh awˬ g'aˇ yuˬ a ve g'uˇ leh teˇ geh a ce hk'e te leh, tawˇ yaw ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ leh. Ngaˬ lehˬ co co Jawˇmawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ co co Jawˇmawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw haˉ jaˇ leh dawˇ haˍ tuˬ cawˬ la ve htawˇ, ngaˬ lehˬ co co Jawˇmawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ iˉ leh g'a nuˇ htawˇ, nawˬ ve yaꞈ k'aw toˇ k'ai tuˬ te piˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ iˉ leh g'a nuˇ htawˇ, Jawˇmawˇ htaꞈ teˇ chi nyi hpehꞈ tuˬ te piˇ-oˬ. Ngaˬ lehˬ co co Jawˇmawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ co co Jawˇmawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw haˉ jaˇ leh dawˇ haˍ tuˬ cawˬ la ve htawˇ, ngaˬ lehˬ co co Jawˇmawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ iˉ leh g'a nuˇ htawˇ, nawˬ ve yaꞈ k'aw toˇ k'ai tuˬ te piˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ iˉ leh g'a nuˇ htawˇ, Jawˇmawˇ htaꞈ teˇ chi nyi hpehꞈ tuˬ te piˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ iˉ leh g'a nuˇ htawˇ, nawˬ ve yaꞈ k'aw toˇ k'ai tuˬ te piˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ iˉ leh g'a nuˇ htawˇ, Jawˇmawˇ htaꞈ teˇ chi nyi hpehꞈ tuˬ te piˇ-oˬ. Bon jaˇ leh, laꞈ k'awꞈ htaꞈ leh g'aˇ pehꞈ ve, teˇ maˇ nehˬ k'oˆ kaꞈ gaˇ ciˍ yaˇ-oˬ leh, lawˬ leh leh awˬ lawn g'oˇ a moˍ hk'aˬ htaˇ g'a k'awꞈ la tuˬ naˍ, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ k'awꞈ pehꞈ g'uˇ naˍ leh, hk'e te ca pa taw G'uiˬsha miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ jaˇ cawˬ, a nyi teˇ g'aˇ le le liˇ haꞈ jaˇ ciˍ yaˇ-oˬ, hk'e te yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liˇ haꞈ jaˇ ciˍ yaˇ g'uˇ ce haꞈ awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ ciˍ yaˇ-oˬ leh. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ piˇ laˇ ve, Yaˇ hpu htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le lehˬ, maˇ luˬ maˇ sheˍ ve awˬ hk'oˆ co co g'aˇ te tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hpehꞈ la tuˬ, yawˇ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve uiˍ caˇ maˇ jaˇ lawˬ, caˇ chiˇ mvuh maˇ peuˬ taˇ lawˬ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ, teˇ nyi le ngaˬ nyi ma hk'aw yawˇ htaꞈ cehˇ chiˇ mvuh ve. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hpehꞈ la tuˬ, yawˇ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ maˇ maˇ na ve lehˬ.